Ka dorbash nong mausan ram, kalapan kan mau biang ya keram mau jembun, kum ka jaka jengok kai perthei, kum ka jaka money blay. Ka dorbash nong mausan ram, kalapan pau biang bakin sya ya kanu kanu ka jinglek niam hakram mau jembun, ka badan hapo uput usam jongkashnong ka bahap hapo ka East Khas Hills District, Meghalaya. Ya kanila pentip da u assistant rang bashnong ka dorbash nong mausan ram u RH rapsang, lingba ke kerbo bala ring video bala pak sya uselat hakasan terik menta ubenai haba kentok halur ke kerbo bala penmi da u presiden ke kutumba suraksha parishad KSP Usatya Ranjan Bora ha uselat ha ke ar penyotrik urempang menta usnem. Di ini don hangni kumulong na kaleng jui rambasnong rengkat lambat ki dekat juga stu committee jong kamosla village dober ba ni don kam ya ka bangin hapan pensyai dan dia bagin counter ya ka way ka press release dan ka press statement kepada pemi dan ka seng kutumba suraksha parishad hako kejingelam jong tu Satya Ranjan Bora hari ka press release ke bulak pelai dan bau selang news channel kalau pengendian dan juga data yang ikumka dorbarsnam but apa nilai i kita ke press release kalau kita adu kata-kata ya ka jing ngau jumi profesional but ingat kalau kita but kelawan ra ya kata ka jing ya laban om kata ka jing ngau tu bakla lani ka jing ke jing bon wan deng profesional pertama idon kinong song ki bedon jingai nal snong ki balai phone ki balai kali ke ke bejia kata ka apun riu trek haka jingwan ke jing udayu Ranjan Bora unang elam jeng ketika KSP siapa mau jumpa mau serang ting nilai itu berpensyai kepala saya kita parasnong ya ke kebajian balong wat haswa jong ketika apun riu trek jong ni bulan Februari bagian ni hang tai haka ni press release ni pa ban ni berpedihan ni baula ong ba nado u agos arja aku salam bakadon katakan dispute bakadon katakan jingkhang jong kador barsnong ban penglong jagam ne blai hang tai pomo jumbun ban ketika statement ke jonggu ru ula ong badai halor jong kata ula shim kiak nang ban budin ya kini kegam badai hadu katakan light rek jung Januari hagaba mau bagedim jubu kilawan syasulong hagati meeting kepala penlong kepala khot dari deputy commissioner juga East Khas Hills hagati meeting unut bankang ban ong ba kita ki dispute barok saja kila boy sya kabakut kebumut dak kata jingwan ban interfere jubu ya kini kegam mau jumbun henrei ngiyoi bakani ke jingkam jenggu ban ong kita ikenti ban ong ba on August 2024 the local Darbar of Maujungboin imposed a ban on worshipping the naturally formed shivling. Since then, the KSP had taken the issue with utmost sincerity, and on 3rd January of this year, the dispute came to an end in a meeting held in the office of the DC of East Khas Hills in presence of representatives of KSP and all the stakeholders from Meghalaya state government and local Darbar. Kumno unut bankam banong bakita gijinge kajia bakita gijinge pher jimbot baro kila boy syaka bakot kani gijing keren gajungku kalong tang ba unyo borong dia lade bat kiwe pat gijimbot arsap jong ne nongelam jong kani ka KSP banwanra ya gijinge sofu bakla hapdeng jongi wat hapdeng jong ka Darbar jong ka snongi baro kowe bat kumjo segi pai kasi bayar baro kibal ai kata gijing kersan yangi kum ka Darbar snong habang ilay yang scam bandung syah ban penlong ya ketika keremo jumbun kajaka mana belai nilai yo ya kita kecing kersan ke babun namar katai kajaka mau jumbun ko mengila keren dengan pos kapor bagatai ka keremo jumbun kadai baik ka toristan bat kasnong kandung syah dalile ban penggala ya ketika keremo jumbun syah kajaka mana belai kata dari kanorin jom kasnong andai ni yo i hangi ia kecing persang ban yalam bakla
ban perswatu bala bakla jong uni Ranjan Bora Satya Ranjan Bora uri presiden juga KSB hagatai ka press release kabula pelai ban ong ba kita ki dispute korofai kila poise kabakut bat ba menta layo banwan ban penlong jaga mana belai layo hagatai ka kren hangni isuko ba udon ki kita ki hidden agenda jonggu dan ka jingtmu arsap ka jonggu ka bashalan handai ka jing shisang ni kwa bane thu kumni segi pai ba paro ni kwa bane thu e ka jing shisha bahag ka artho sanjore kalami kata ka jing aware pai ba jonggu ni Satya Ranjan Bora ya kita ki rungai jonggu par fight bane wan simo jubun ban the ya kata ka kabagitong ng Tanapo Mahagum na po Uttar Pradesh banwan konsum pensle itu mau jumbo jumday kata kali ke jingre jumbo hak arpon berutare kalau penlong yangi kum kesnong pengin song kerki emergency executive committee hak arpo santare bat banya wer pat ba kum kinong song banya mi hamo jumbo bangin penpau ya kata ke jing persah ke jumbo bat hak dai kesni na lor pai ba ju gestom kinong kin kam ju gestom le don langru ki magistrate na kalian jong ki police ki padi pet ya law and order hantai angkar bobon balang ki boban ki macam stom ni la yang persya ya kani ke jingtu ke jonggu banwan the ya ke balane banwan lek yang hantai program mo jubon sudan bob bagi pai ba ju gestom ru kinang burong yang ni ku kinong eno bandung penmi kan ubu jing rumah hanrei ka jing gitar ka jong pai ba ni kalalong la kiu do hakli hanrei don bok bagi pai ba ki kongo ka buram ini ngin ya keren dekat dia dia ba ke ai ka bagi le keren dekat dia kantai ni la ong bam membet dalilei bam memang le kinu ki jing le yang kantai kum bam belak ya wer ha ka de notice banwan the ek ko nanti na po Uttar Pradesh hantai ula kerpat bun sien re ngimsha ulang ban sutong dekat ke nang tu nak program mujud ban the rang ngimsha la da memut ban le astoris let antu bat bela bat su offer ya ita silent prayer personal prayer jombe i batang khne tua hak bakhadu haban pendang bat ulai kata udan na program tang kumba de ki life house second bat hapo 10 minute handai yo ban shandur antu bat uplash ka prothei bade ban omba ni la yo ban le yang ban le rukam hantu hagur kam bade bat haba uyu i uti pai pa uang kumno bana layam mi do pai pa jo ko mo sunam ban pediang burong yu ka jingli udai u e bungi pediang burong na kalian jumi desno ka jing thok ka jing syukur jong bune yu Ranjan Bora la poi hadu uput ban penlong yang ni bangin hapai de ko bateng e bala daun nur ban wan sasisin ngin sampai ka pendom ini ka penditar ini ni dan ya keren dah galanti ni apa sutho yo undali thai shi ba unyo burong unu teknik ba una ai dak tuga kot khuk dak tuga khubo ban pensai banong bangi ke stomi pediang burong yo ngim sim pediang burong yo tu ngin pediang burong buri we habang akran bunsin ketika kermo jumui kadi tak toris spot kinwan ku toris bali dah pan burong dak kata dikini kicing le jonggu kajing penpau kajing muyi kini ki ege berfai ni sumpu bo udon halanda handai hamni mentangi pensai kum kesdong bagasdong ni yang teli ban persya ya kani kajing tu basniu jong ni Satya Ranjan Bora bat kanang penlong penban ya kesdong banginang ham perking susua ban baginung ailat nang ni nantai ya kini kisepu ki bamut banwan thombor ya kajing gerong jogoi kesdong kendiat ni sebab ni tu ibi teng lawan di jing sutu jing baklawan teng pengiram stong bali kita hapan sai si pensai ya ketika kubur andai la di sutu banginu pensai ru upai ba juga premium dari Broadway ulaban sutu bakla unong bagas stong mentakala lejem dan ni layo bisa dan ni gila penbin dan gila bright de ki dan ini tu ipi hang ni dak pasai ba dalilai ni yang banyak kata nongrem kung balabu long suang mansua ya kata ni penskem tangkatang ngayon kipat ba kibayu i lemba kani kajing pensai na bilen jongi kin kasnom kin subhaban priang ya kini
ban la don gano pila pani gendu ban wajib dip kibabnya nagalian jungi ko kinangi Islam publish buat